Wel, mae'r cwricwlwm newydd yma wedi greu ar gyfer disgyblion. A dwi'n meddwl un o'r pethau efallai da ni ddim yn ystyried bob tro ydy, mae gennyn ni gyfle yma rwan i wneud y cwricwlwm yn fwy diddorol, yn fwy ymarferol, a hefyd rhoi mwy o hyblygrwydd i athrawon, a dweud y gwir, i gynllunio hefyd rhywbeth sy'n addas i'r lleol ac yn gweithio allan o'r lleol i'r cenedlaethol ac i'r rhyng-genedlaethol hefyd. Felly, dwi'n gweld gwerth yn y datblygiad yna o ran disgyblion yr ysgol, bod ni yn cychwyn yn y lleol efo diddordeb penodol, hanes Cymru, y Gymraeg ac yn y blaen mewn ardal fel hon yn bwysig iawn, ac yn gweithio allan yn naturiol ac yn paratoi disgyblion ar gyfer y dyfodol, nid yn unig ar gyfer Cymru, ond ar gyfer y byd mawr ehangach yn fanna hefyd. Dwi'n cytuno efo chi fanna. Dwi'n meddwl bod creu meysydd gwahanol yn lle pynciau ar wahân yn mynd i wneud disgyblion yn fwy cyffroes i fynd i'r dosbarth. Enghraifft fatha adran celfyddydau, os da chi wedi bod yn gwneud drwy ddan o gerddoriaeth yn y gwersi cerdd, da chi yna mynd ati wedyn i'r gwersi arlunio i wneud clawr neu i'r gerddoriaeth yna. Dwi'n meddwl bod hynna yn enni cyffro y disgyblion gan maen nhw wedi dechrau ar y prosiect yma mewn un pwnc a maen nhw yn mynd i'r pwnc nesaf i wneud yr ail ran o'r prosiect yna. So dwi'n meddwl bod o'n mynd i ddenu fwy o ddiddordebau disgyblion hefyd ac yn lle bod nhw'n gorfod dewis un diddordeb penodol pam da nhw'n mynd ymlaen i ddewis tygau a lefel A, maen nhw'n cael dewis maes mae gen i'n ddiddordeb yn lle jyst un pwnc penodol. Wel, fel aelod o'r Cyngor Sir lleol ac aelod o'r Llywodraethwyr, mae'n bwysig bod unrhyw cwricwlwm hefo'i wreiddiau yn y gymuned yn dydi. Mae'n bwysig bod unrhyw cwricwlwm newydd yn sicrhau bod yr dyfodol, y pobl ifanc, hefo'r sgiliau i fod yn dinasyddion llawn o'r Gymru newydd. A da ni, fel ti'n gwybod, da ni wedi cael cyfle trwy fod yn ysgol arloesi hefyd i drafod hyn yn y corff llywodraethol. A gobeithio wedi mynd ar neges yn ôl, dwi'n cymryd, i'r awdurdod lleol hefyd ac yn trafod yn fanno. Da ni wedi cael cyflwyniad gan y Prif Athrawes a adborth da gan disgyblion ac athrawon am y cwricwlwm. O ran yr awdurdod lleol, mae'n bwysig bod ni'n cynnig cymorth i bob ysgol wrth i ni symud ymlaen efo'r cwricwlwm newydd. Fel llywodraethwyr newydd sy'n mynd i cychwyn dod â'r cwricwlwm yma i mewn, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod athrawon, aelodau'r llywodraethwyr yn gwrando ar barn y disgyblion o ran y cwricwlwm newydd yma, achos ar ddiwedd y dydd, ni sy'n mynd drwy'r cwricwlwm, ni sy'n dysgu yn y ffordd yma. So mae'n bwysig bod nhw'n gwrando i weld beth sydd yn gweithio a beth sydd ella angen chydig bach o tweak i wneud o'n well, fel bod ni yn dysgu yn y ffordd gorau, ond hefyd yn dysgu pethau da ni angen i baratoi ni at y dyfodol.